Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen tamassa. Hej. Tassa ilanngutassiami takuarput praktikkerfissat sungiusaammik suliffissat killeqartorujussuusut. Inuusuttuaqqat sunngiffimmi suliffissaqartannginnerat ullutsinni ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq. Tamanna qanoq aaqqiiviginiarpisiuk? Siullermik oqaatigisariaqarpoq una inuiaqatigiit iluanni inissisimanerput ersersiinnarpaa praktikkerfissanik amigaateqarneq. Ilisimaarivarput aamma eqqumaffigalugu suliariniarsarivarput. Imannak pigereerkagut atorluaqqinnerusariaqarpagut, soorlu suliarinnittussarsiornermi immaqaluunniit qanoq, suliassamik tunniussiniarnermi piumasaqaatit annertusisarusuppagut soorlu praktikkerfissat aalajangersimasut soorlu isiginiaqqinnaaq akiinnaat pinnagu, pitsaassusaannaat pinnagu praktikkerfissanik aamma tunniussisinnaanerat taanna pitsanngorsarusupparput. Nivi, tassa massakkut killiffik ilungersunartorujussuuvoq. Inuusuttuaqqat arlaleriarlutik qinnuteqaqattaartariaqartarput praktikkerfissaqannginnamik. Qaqugu taava iluatsissinnaanngussappat taakku ilinnialersinnaanissaat? Tassa ataqatigiissaartariaqarpagut soorlu aamma aatsaannguaq oqartoq. Taanna praktikkerfissanik eqqumaariffigeriarlutigit aalajangersimasut taakku oqaannarnata aftalemi taava aamma eqqumaariffigalugu soorlu suliassat aallartereerpat tjekkertarlugit. Taanna pitsaaffigissavarput. Taava aappaattut taanna skolepraktikki aamma pioreersoq suli pitsanngorsaqqikkusupparput. Qaqugu? Tassa suliaq massakkut aallartippoq kisianni finanslovimi aamma suli saqqummiunneqanngitsumik takussuarput imaattoq aningaasat siunnersuutigineqassanersut taassuma tungaatigut. Tassa naatsumik oqaatigalugu praktikkerfissanik tunngatillugu massakkut aaqqiiniarsarivusi. Taamaappoq. Skolepraktikki annertusarnissaanut tunngatillugu aamma. Nivi Olsen, qujanaq takkukkavit.